Sile tuzaan zongah sunglawi tein a kan tonter ṭhantu kan Pathian si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Sile biahal ding a duhmi hna nan um sual si ahcun kaa khat hnih te nanmah lei mei panga kan nan pe ta hna. Biahal duhmi hna nan um sual pingpang maw? Culai khi hal ding ngei mi lo eh. Ah, June Boy. Um ma, Pa Sui hna tam ma, Van Van pa hna tam sual maw? Um mi lo bantuk. Ka ruat lio. A um lo a si siah cun na lawm um ko i a um sual a si siah cun nan duh tik paoh ah khan nan vun ka dirter te lai. Zahan ah Pathian bia kan chimmi cu Pathian nih Abraham sin i a fapa a phuan ning kha kan zohmi si. I zan ah kan zohmi cu hika hin Kanaan ram kha um i hika hi Egypt ram si. Ka khi Babylon lei kha si. Abraham cu ka lei hin a ra i Pathian nih mihi Kanaan ram hi co awkah a kamhnak kong kha si. I mi hi drama drama tiah ka ti. Drama ka ti duhmi cu fianternak. Mah drama nih hin thlarau lei in a kan cawnpiak duhmi um pinah mah Kanaan ram zong hi Jesuh a rung ṭum ṭhan te tik i a ṭum lainak le pennak a derh lainak ram a si ti kha nizan ah khan kan vun zoh i tawinak tein khamhnak kong kan fian khawhnak hnga ding caah Adam kong kan zoh i Adam sinah Pathian nih zeidah kan pek lai tiah bia kam tiah cun ci kan pek lai tiah a ti. Hi ci kan pek lai tiah a timi hi ho ah khan dah a hung can tiah cun ho dah a hung can tiah cun Jesuh ah a hung cang. Ci timi nih Jesuh kong a kan cawnpiak duhmi cu a thihnak le an vuinak le a zeinak a thawhṭhannak a si. Cu a hmaannak cu Genesis dal thum caang 15 na zoh si ahcun Jesuh a kan pek lainak, rul nih a kan i la cuk i cross ah khenh a si lainak, a donghnak ah rul nih a tei lainak a si tikah al awk ṭha bak lomi a si tikah vun langhter ka duhmi cu si. A pahnihnak ah mah khan zatlan a dih tinak cu si lo nain kanmah le kan caan tawk te khan kan kal i a pahnihnak ah hodah kan zoh tiah cun Abraham kan zoh. Abraham kan zoh i Pathian nih Abraham ah bia kamhmi cu zeidah kamh tiah cun rocotu a kamh. Rocotu a kamh i rocotu cu hodah si tiah cun Isaac ah kan rak ruah nain Galati nih a kan hmuhsakmi cu hodah si tiah cun amah Jesuh khi si. Jesuh minung pakhat nih Kanaan ram vialte ro i a co khawhnak hnga ding caah zei rian dah ṭuan hau tiah cun siangpahrang a ṭuan hau. Rocotu timi cu Jesuh siangpahrang ṭuan lainak min si. Kan van fiang lai tiah ka zumh i i cun rocotu Jesuh pakhat thawngin Abraham nih rel cawk lo tefa a van ngeih. Tefa rel cawk lo a ngeihnak a ruang cu hi Jesuh hi zumhnak in na co tikah Jesuh kha na chungah thlarau na um. Jesuh kha na chungah thlarau na um. Jesuh kha ka chung i thlarau na um tikah hofa dah kan i can tiah cun thlarau lei in Abraham tefa kan si. Cucaah cun nihin ni zumtu vialte hi Abraham i tefa kan si caah Pathian nih bia rak kamhmi na tefa cu van arfi zat an si lai timi khi tisa na hrinmi Israel mi pawl kha si loin Jesuh Khrih a zummi vialte pawl tu kha Abraham tefa kan cannak kong kha a chim duhmi si. Hi nizan ah kan vun langhtermi cu Adam nih Pathian biakam a zumh tikah Pathian nih zeidah a fehter? A biakam kha fehter ti cun sathi in a biakam kha a fehter. Abraham nih Pathian biakamnak kha a zumh tikah Pathian nih zeidah a biakam kha fehter ṭhiamṭhiam? Sathi ṭhiamṭhiam in a biakam a fehter ti kha nizan tiang kan kan zohmi cu si. Hika zawn ah hin vun zoh tak ka duhmi cu Abraham hi khoika dah um tiah cun hika Kanaan ram ah hin Abraham cu a um nain a fale nih ro an co te ding cu kum saupi hnu ah khin ro an va co te ding si. Cucaah zeitin an a sui khawh te cun Abraham hi kaan umter khawh khi si khi. Abraham hi kaan umter khawh khi si khi Kanaan ram khi ro ah na fale ka pek hna lai ti he zong khin ai lo. I vun langhter ta ka duhmi cu kannih zong hi vawlei ah kan um i pennak kan va co te laimi kha cu hmailei pi ah khin a va si. I Pathian nih a biakamnak a fehter tikah sa a cheu hna i sacheu laifang ah khan hodah ai chok lo tiah cun Abraham ai chok lo. Abraham ai chawh lonak a ruang cu pennak a co lai le co lai lonak kong ah Abraham ṭuanvo a ngeih lonak kong kha si. Makhat-e khan an vun philh lo ding ah ka duh i cucaah cun kannih nihin i piangthar zumtu pawl zong hi khika khin van khi va si selaw silosile Pathian pennak va si selaw hika nang le kei cu kan um hika hin nangmah le keimah kan um i khi pennak kan va phak hlan ah khin tluknak kainak tluknak kainak tluknak kainak tampi kan bo ah khan a tong dingmi kan si. Ini na minung tampi khamh kai fiang van ka ta si ka piangthar tiah kan chim ngam lonak a ruang hi khumvei ah zu ah va tlu ṭhan te ning law khumvei ah nu ah va tlu ṭhan te ning law sualnak va tuah te ning law ka khamhnak a tlau ahcun ei hmailei kong hi ka fiang ṭung lo i kei cu fian lo hin um ko lang tiah kan ti caah khamhnak kan i fiang tiah kan chim ngam lo i kan chim ngam lo caah kan nun zong nih ai lawmhpi ngam lonak a ruang a si. Cucaah Abraham kong kha vun zoh law Abraham nih Kanaan ram ro i a fale hmangin a co te lai ding khi cu hmailei pi khi si. Kum tampi a va rauh hnu ah khin Abraham fale nih Kanaan ram kha zei an va co te ding? Ro an va co te ding khi si. I mah lakar i Abraham nun kha sual zong ah tlu ko lai, ai hrim ko lai, a tlu ko lai, revival tlung ko lai, a tlu ko lai, revival tlung ko lai. Sihmanhsehlaw sacheu laifang ah khan Abraham ai chawh lonak a sullam cu Kanaan ram na co lainak ah hin nangmah fel le fel lo kha si loin keimah lei felnak in na fel zong ah fel lo zong ah zeidah kan pek lai ti Kanaan ram kha na fale nih an co lai tinak caah Abraham kha sacheu laifang in ai chawh lonak a ruang a si. Cu nih cun zeidah kan cawnpiak tiah cun Jesuh Khrih cross a thih lio ah khan Jesuh nih kap hnih biakamnak kha amah thisen in Pa he a kan tuahpiak. Cu kap hnih biakamnak thisen a tuah lio ah cun nang le kei kha sualnak ah kan i hngelh i kan ngut lio caan a si. Jesuh temhinnak ah bawmh zong kan bawm lo. A ti a hal zongah ti kan pe lo. A cross put zong kan bawm lo. Sualnak ah kan i ciah lio ah khan Jesuh nih kap hnih biakamnak kha tling tein a tuah. Cucaah Jesuh nih khamhnak kong ah kap hnih biakam fehternak ca i a thisen a luanternak kong khamhnak kong na zumh a si siah cun na fel zong ah fel lo zong ah Pathian pennak kha na ta bak a si ti khi felfai tein zei bantuk cawnpiaknak na bawai a rat zongah na rin philh ti lo nak hnga ding caah khan chim ka duhmi si. Makhate nai fian ah khan cun khamhnak kong ah khan na hna ngam bak ding khi si. Makhan zatlan a dong, zatlan dang ti lo. Makhan zatlan a dong i khamhnak kong ah zatlan a dong i a um ṭhanmi tu cu na Khrihfa nun lamthluan tu khi cu zatlan dang te si. Zei he dah ka tahchunh lai tiah cun kan nu le nih thlakua an kan pawi ti si Thlakua an kan pawi i an kan hrin lai ah khan an kan hnih ta maw? ka lo hring thlang ding na duh pei maw tiah an kan ti ma? Cun kan chuah lai zongah khan ei ka nu kei cu ka suak lo ding ah suak lo mei ding ṭha ko cu lo le khon khi zun ek tla keimah tein ka fim thei lo ding suak lo mei ding te khan kanmah zong nih ṭihnak nawl kan ngei lo i kha bantuk thluak le ruahnak zong kan ngei lo kan chuak tok kan chuak top i kan zun kan zun kan zun pi kan zun kan zun te kan zun kan nu le nih an kan hnawh i kan hung ṭhang ve deuh deuh kan hung ṭhang ve deuh deuh a hnu ah cun zun ek hnawh haumi kha midang zun ek hnawttu ah kan i cang ve ṭhan si ko ma mah kha Khrihfa nun cu si cucaah cun ka chuak lai zeitindah ka zun ek kai fim lai te kha nang buai ding zei buai duh hlah Khi ka piangthar ka ti si ahcun ka vung piangthar lai i zu ka phiat thei kei maw, kuak ka phiat thei kei maw, ziangtin ka feh ding. Nangmah buai ding pakhat hmanh um lo. Na ṭuanvo zong a si lo ti kha chim ka duh i Khrih dawtnak na vun theih cun mihrut bang khan i tlaih chap ko. Hmailei kong kha tuah na sensa nih hmailei kong kha zeihmanh ruat hlah. Khrih nih an dawtnak khamhnak kong kha i tlaih bak law i lawm Bawipa kai lawm tuk na ka khamh i kai lawm tuk ka sual leiba vialte na ka cham piak i kai lawm tuk ka thih hnga dingmi na ka thih piak i kai lawm tuk ka in dingmi ningzahnak vialte na in piak i kai lawm tuk amen ka ta si i lawmhpi a za zatlan dih makha hnu part 2 kha cu na chung ummi thlarau nih ṭuanvo a lak lai i na chuah ka ti cu Bible zong na thei lai lo thla zong na cam kho lai lo hla zong na thiam lai lo zeihmanh na thiam lai lo na thiam lai lo mi kha a theih dih nangmah nakin amah nih khan an theih dih kei kanmah le kanmah zatlang men kan i theih ṭung lo atun ka thi tiang zeidah ka ton lai zong ka theih ṭung lo zeihmanh ka thei lo sihmanhsehlaw Pathian nih khan a ka theih dih i cu a ka theih dih bupi cun Pathian nih a ka comi ka si caah ka tlin lonak nih khan Pathian kha a kho a harter bal lo ti kha zeitik hmanh ah nan philh lo ding ah ka duh i Abraham kha Pathian nih a cohlan tikah na fel zongah Kanaan ram na co lai. Na fel lo zongah na chung a chuakmi fapa rocotu pa nih hin Kanaan ram vialte a co dih lai. Nangmah felnak le felnak lo hi ka zoh ti lo tiah timi te hi na ca si ve nak kong te kha na vun philh lo ding ah ka duhmi si. E nizan ah ka chim bantukin Eden dum Adam nih chuahtakmi bantuk kha hi Kanaan ram hi si ṭhan ti kha na vun philh lo ding ah ka duhmi si. Eden dum an chuahtakmi chung i Abraham a vun luh ṭhan khawhnak hnga ding caah Pathian nih bia kamhnak kong kha si. I hihi Kanaan ram kha Pathian pennak te khan na mitthlam khan vun cuanter law Eden dum kha Pathian pennak a si te khan na mitthlam vun cuanter law kha te khan na fiang kho deuh hnga maw ti kha vun hrawmh ka duhmi si. I cucu nizan i kan zohmi kha vun siseh law nizan ah Pathian nih Abraham nih ah khoidah nizan i ka marker ah ṭha deuh. Oh hi hi ti. Fak bin hmuh chih hau. Kha sile eka Kha hei kan atu cu zatlan dang ah ka vung kal cang lai. Mah tiang zatlan khan an vun theih rua te ka ruah i atu cu pathumnak ka vun kal ka duh i kan Abraham le nupi khan um. Abraham le nupi an um i Pathian nih bia kamhmi cu Kanaan ram hi ro a pek ding a si caah mangṭam a tlun zongah chuahtak lo ding. Mangṭam a tlun zongah tlun lo zongah ro i a pek dingmi kha Abraham na thih tiang hngah ding khi si. Sinain mangṭam a tlun tikah Abraham nih khan a nupi kha ai hruai i hi Egypt ram ah hin Egypt ram ah hin purphiar ah hin a rung zuang peng. Cu a nupi kha ai hruai i rawl a tamnak Egypt ram a rung kal tikah siangpahrang pawl nih khan a nupi kha ai dawh tuk an hmuh tikah nupi a voi hnih an ṭhit kha ti. Nupi a voi hnih an ṭhi nain zan khat hmanh an ihpi kho lo. Siangpahrang nih voi hnih nupi an ṭhit nain zan khat hmanh nupi ah an i serh lo. A ruang cu Pathian nih khan a nupi kha a kilven piak. Abraham kha Pathian mithmuh ahcun zeidah phoh cang cu tasa phohmi si. Tasa phoh i tikah Kanaan ram kha chuahtak lo dingmi kha mangṭam a tlun zongah chuah bak loin zumhnak ah khan Kanaan ram ah khan um peng ding khi si. Nain minung a si caah a zumhnak a ṭhawn chel, a zumhnak a zei chel, a der chel si. Mangṭam vung tlun taktak ahcun a nupi te kha ai hruai i biakam ram kha ro an co hnga dingmi khan chuahtak i Egypt lei ah khan an vung zuang ko cu. Egypt lei an zuan paoh fate kha siangpahrang dang nih khan a nupi kha nupi an rak ṭhit. Sinain Abraham nih cun tesa phoh nain Pathian kha zumhawk a tlak zungzal i a nupi kha Bawipa nih siangpahrang hna kut khan a zei peng? A zei peng? A kilven peng. Nihin ni tiang kan pianthar hnu i khua kan sakmi le hiti te khua kan sakmi hi kanmah kan fel ca si loin amah nih a kan zei ca dah si? A kan kilven ca bak a si. Kei misual tahchunhnak ah sual a tlumi ka hmuh hna khin an sual tuk in lungruah ka hmu bak lo. An sual tuk in lungruah ka hmu lo. Tahchunhnak ah phaisa an tluk zongah nu an tluk zongah ka khuaruahharnak pakhat hmanh um lo. A fiang ma? A ruang cu anmah nakin zeihmanh kan si lo. Kannih kan tluk lonak zong hi kan ṭhat caah si loin amah nih a vel in a kan kil caah a si ti kha ka fiang tuk. Na vun fiang ko lai dah tiah ka zumh. Voikhat cu tahchunhnak chim tete zong kha ching a la tuk tiah ka ti i ka vun hrial pah nain voikhat cu pastor pa kha vanchiatnak ah nu ah tlu ve. Nu ah tlu i pastor pa ka ti tikah ho pastor a si ti kha rak kawl duh hlah mu. Pastor pa kha nu ah tlu ve i khi a der dih khi a thisa tiang zong kha der dih a hung than tikah khan a der i len ka duh tuk i pastor pa pakhat kha len ka duh tuk i ka va leng kho hnga maw lam na ka kal piak kho maw na ka chimh piak kho maw tiah ka ti a vung kal i sawi cung tum nih len kan duh tuk i ka vung len a si siah cun a di a riam ti zong khan bu dangdang kan si tikah khan a ṭhin a ka luai sual lai ti ka phang ṭung thapek ka duh ṭung i tiah lamkaltu pakhat kha ka vung thlah i ai lawm tuk rung ka leng seh ti a vung kal i ka ṭah ning cu khuaruahhar si ka vung ṭah i khah pastor pa Hakha mi pastor vialte na kan tei dih ka ti cu nu le tlan timi pa cu na kan tei dih ka ti Hakha mi pastor vialte a kan tei dih tu pastor na si cucaah nangmah nak hin kan din hleinak pakhat hmanh um lo nangmah lei hin kan ṭhathleinak pakhat hmanh um lo cucaah cun nang cu mi vialte nih nu ah tlu an in ti nain kannih pawl hi nu ah tlu lo timi cu kan si nain Pathian hmai kha zeihmanh kan si hlei lo na tha chia bak hlah tiah mithi ṭah bak in ka vung ṭah ai i hrim ṭhan Bawipa nih an hman lai tiah ka vung ti ka chim duhmi cu Bawipa vel ruangah hin nihin ni tiang khua kan sak khawhnak a si. Bawipa nih a brik te kha kan thlah selaw zei lai zong kan lawng ko lai, fa zong tampi kan hring ko lai, zei paoh kan tuah ko lai. Kan tuah lonak a ruang hi Bawipa nih vel a kan ngeih caah a kan kil, a kan ven bia tu si. Hallelujah. Hallelujah. Sual in na tluk na tluk ding tawk in na tluk lomi hmanh hi a vel ruang bak a si ti kha zeitik hmanh a run philh hlah. Cun a piangtharmi a tlumi nih khan hna in hnawh bak hlah seh. A hramh tu na hramh ding si. Kan i piangthar piangthar lo pawl cu zeitin nan um te cun minu pakhat pa a minu pakhat nu minu pakhat mipa pakhat a tluk kan hmuh si cun ei hi pei piangthar te si cu tiah kan ti mah kha Bawipa khamhnak le Bawipa dawtnak a hngal lomi hna i kan nun a si bia tu a si ti kha nan philh lai lo. Cu tikah Abraham cu nupi ai hruai i Egypt ram ah khan purphiar a kal tawn. Purphiar a kalnak kha cuticun purphiar a kal i Abraham cu nunnak a liam i a nunnak a liam dih hnu ah ka hin Isaac a run hrin. Isaac nih te le fa vun ngeih i minung 70 an si i minung 70 chung khan Joseph kha an unau rual nih khan Egypt ram an rak zuar chung kha ti Joseph khan rak zuar chung i a kal i hika Kanaan ram hi mangṭam a tlung lengmang. Abraham chan man ah khan voi hnih a tlung i a nupi a vung hruai kha mu. I Isaac chan zong ah hin mangṭam a tlun lengmang caah Egypt ram hi Nile tiva nih a kulhmi si caah hlan lio ah ram rum, ram ṭhawng, Kawl holh ka hman ve si ahcun ram teihkha ngei bakmi ram ṭhawng ram lianngan a si. Cucaah an ram hi ramri te an si ca zongah hika ummi hi purphiar an kal lengmang. Joseph cu an unau nih khan an vun zuar i Joseph cu Egypt siangpahrang pa inn ah khan sal a si nain fel tuk in a um caah vice president a si. Zeidah vung ṭuan? Vice president. Kawlram in kan chim cun Henry Van Thio bantuk khi si. A dirhmun ka vung sang tuk. A dirhmun a san tuknak a ruang cu Pathian caah khan tasa ngei tuk an um i Joseph nun na zoh siah cun a bo ah hi W bak si. Hi khan a pa inn ah um, a pa inn um lio ah a pa nih khan a dawt tuk i a unau vialte lakah thil zawng phunphun ummi jacket he a thuam. A unau nih nahchuah i hor an thlak. Hor an thlak i hor khan an vun chuah i Potiphar ralbawipa inn ah um. Potiphar ralbawipa um umnak khan a nupi nih khan a zoh tikah a fel tuk tlangval chuak thiam a si caah ihpi a sawm i piawngpian in a ti caah amah kha a sual na lomi kha thonginn ah a thlak. Thonginn ah thlak thong a thlak zongah khan zumh awk tlak tein Pathian nih a vun cawi ṭhan i rangleng cungah rangleng cung khan a vun cawi ṭhan i vice president tiang a bu ah kha kal. Joseph nun hi W bak si ti hi. Kan zate nun hi W lawng te kan si cio dih. Kan kai chial a um, kan ṭum chial a um. Zeitik ah dah tesa ngaih biapi tiah cun Bawipa nih thluachuah a kan pek lio caan ah tesa phohmi kan um. Sifah lio caan ah tesa phohmi kan um. Minung i tesa kan phoh caan hi caan hnih si. Kan sifah tuk tikah voikhat, kan hun ngeih deuh tikah voikhat. Joseph cu a san zongah zumh awk a tlak i a niam zongah zumh awk a tlak. Zumh awk tlak si hi ngeih am a fawi deuh maw sifah tik a fawi deuh ti cu nan bo ah cio kha cuai thlai u law. A caan ah cun Laimi tampi hi zeitik ah dah tesa kan phoh ti cun kan sifah lio nak nakin kan sifah lio nak nakin kan si a ṭhat deuh ah hin minung tam deuh hi tesa kan phoh. Kan si vung ṭhat deuh, phaisa kan vun ngei deuh, Motor kan vun ngeih deuh, ṭheng pipi kan vun ngeih, kan khuasak a vung ṭhat ahcun tasa phoh kha si ko. A cheu cu kan sifah tuk tikah tasa kan phoh, a cheu cu kan si ṭhat tikah tasa kan phoh. Joseph cu a si a ṭhat ah siseh, a si a chiat ah siseh, tasa a ngei zungzalmi Pathian minung a si. Bible ca khi va zoh lengmang law soi awk um lo bakin a zatlan a dongmi cu Joseph lawnglawng si. Bible cu chung khi zatlan va zoh law Adam in Abraham in Noah in khi Pathian minung vialte va zoh hna law soi awk a um bak lo in a zatlan a dongmi cu Joseph lawnglawng si. Minung hi Kawl nih phungthluk kan ngeih an ngeihmi cu a sah kau ye a hnaung le te cha re an ti. A hram thok a ṭhat siah cun a donghnak zong kha ṭha ko ti an ti. Sinain Khrihfa nun ahcun lungawk hmasa hi se mak kha. Khrihfa nun ahcun a sah a hram thok a ṭhat zongah a hnaung kha lungawh a pe chia lo. Khrihfa nun tampi cu a hram thok a ṭha i a hram thok kha duhsa tein a ṭhang i thih lai ah vanchiat tong in hin zatlan ai dawh lomi tampi an um. Tahchunhnak ah David zong a zatlang ai dawh tuk i a thih lai ah tla. Solomon zong a zatlang a ṭha tuk i a upat hnu ah tla. Pathian minung tampi hi an no lio ah an zatlang ṭha, an tar lei ah zatlang a tlami tampi an um. Sinain Joseph cu zei bantuk a zor zongah a kai zongah a zatlang le dawh tein a testimony a chia khomi a si ti hi vun langhter ka duh i a ruang cu hi Joseph hi Jesuh hmanthlak a si caah khan a si. Jesuh hmanthlak ding bak ah Pathian nih suaisammi si caah a zatlan dawh lonak pakhat hmanh um lo tein Pathian nih lam a hruai. A dang paohpaoh cu zatlan ṭhatlonak tete hi ho paoh hi an ngei cio dih ti kha tlawmpal te vun in hrawmh kan duh hna. I cu Joseph cu Egypt ram ah khan a rak kal chung i Egypt ram ah sau lawm te um i a donghnak ah cun hi a unau pawl kha rawl phiar ah khan an rak ra ve. A tawinak ka chim lai, rawl phor an ra i a donghnak ah cun Joseph a unau kha Joseph nih mang a manhmi kong ah khan unau pawl khan kul an a unau nih khan Joseph khan kul i a mang a tlin lainak kong a mang kha tak khan a hung tling. Cu tikah Joseph nih cun a unau he bia i ruah tikah khan anmah Egypt holh khan a holh i an holh kha i theihter lo. An holh vialte kha theih dih nain han sawng khan bia ruan a donghnak bik ah ka nu le ka pa, ka pa nung rih maw tiah a ti. Na pa, kan pa nung rih an ti. A donghnak ah rak zuanpi ve u a ti hna i minung 70 hi Egypt ram ah rawl lung phiar loin a pem bak in an pem. An van thiang ma? Zatlan cu zei si cun Pathian nih hi Kanaan ram hi Abraham kha a fale vialte co dingah biakam a pekmi kha amah Abraham zong nih voi tampi a chuahtak i rawl phiar a kal bantukin a fale zong nih khan an zeitak an chuahtak i rawl a tam deuhnak hmun ah khan rawl an hung phiar. Cu rawl an kawlnak kha zei ah dah can cun an saltannak kha a cang colh. Macau na rat tu hi cu kha phun ah khan cun na suai lo ding ah ka duh ngai. Sinain rawl kan kawlnak paohpaoh hi kan thihnak hmun ah a cang zungzal. Minung tuanbia mu. Cucaah cun atu i ramdang na rak ratmi zong hi Macau na rak ratmi zong hi na ca ṭhatnak tampi um lai nain minung tampi ca cun nan thihnak zongah a cang khomi si. I cu na kalnak hmun le hma kha na ca thluachuah a si lai le thihnak a can lai a thlengtu cu zei khi si cun Pathian he nan i pehtlaihnak kha si lai. Pathian he nan i pehtlaihnak kha a ṭhat a si si ahcun Macau na ummi hi Macau na ummi hi na ca thluachuah bak si lai. Sinain Pathian he nan i pehtlaihnak a hmaan lo si ahcun Macau phaisa na kawlnak hi na thihnak bak si te lai zong te. Khuazei paoh Macau zong Malay zong US zong khuika paoh Hakha lila zong a Falam lila zong a Tahan lila zong khuika na kalnak paoh hi Pathian he nan i pehtlaihnak a dik lo a si si ahcun rawl na kawlnak paohpaoh kha na thihnak hmun a si peng lai. Va nih hin zeitik ah dah rap ai lamh te cun ti a kawl tikah rap ai lamh. A ti ha tuk i ti a va kawlnak khan funghreu te kha a hmuh i va nih cun maka funghreu te kha punghman a lamhmi ah khan a rel i a vun lamh i zei hri nih aw ke van ai thlai ko. Va nih cun rawl ei awk tete va kawl i voi dang i ai tawnmi rawl kha a si ko rua tiah a ruah a va einak ah a hngawng te khan zei nih dah aw rap nih awi a rawl kawlnak a thihnak si peng. Minung zong hi rawl kan kawlnak le ti kan kawlnak ah hin kan thi peng ti khan a phiat lai lo. Cucaah cun na rawl kawlnak hmun le na ti kawlnak hmun hi na thihnak a si lo nak hnga ding caah Pathian he tein pehtlaihnak na ngeih lawnglawng ah rawl na kawlnak hmun hi na ca thluachuah hmun kho. Cu si lo si cun rawl na kawlnak hmun hi na rap rap na va kawlnak ah cang peng lai. Rawl na kawl pah ahcun thaw na ti ve sinah khan rap nih an awh peng ko lai ti khan a vun philh lo ding ah ka duhmi si. Joseph kha a rak kal chung i minung sawm si an rung zuang ve i minung pazat an can 70 le pazat 70 le pazat 71 hi Egypt ram an um i Kanaan ram Pathian nih a rak kamh bakmi ram kha an zaten an zeitak dih an chuahtak dih tasan phohtak dih an fiang lai dah ka ruah i Egypt ram ah hin kum 400 le kum 30 an um i kum 400 le kum 30 hi minung 71 hmang khan an karh ciammam i Egypt ram an rak chuah tikah hin minung pazat a chuak tiah cun pa lawngte tingruk an chuak, raldo khomi tingruk. Tingruk nih hin nupi pakhat cio ngei hna sehlaw tingzat ting 12 a buaktlak in Israel mi cu fa hi no tein an nupi hi no tein an ngei. No tein an ngei, hrin thih ti bantuk khom lo, pahra 12 15 ti bantuk kha fa an ngei hna tikah cun an i can fale an thi lo. Sibawi te nih thah an timh hna hmanh ah khan an thah hna hlan khan an chuak lengmang si kaw an thi lo i pian hniah in family pakhat nih pahra cio ka vun ngeihter hna seh cun ting zezet ting 60 ka vun fonh i ting zet a chuak ah 72 sama no Si ko. Ting 70 le pezat? Pahnih. Ting hnih hi cu vun phiat law hi minung 70 hi kum 400 an um tikah minung zeidah an i can? Ting sarih hrawng ah an i cang nu le ngakchia he. Egypt ram in Egypt ram in Canaan ram i a kalmi kha minung ting sarih hrawng si dawn si khan hman in na duh sel na vun show deuh lai ting 50 maw nan keimah nih ka tuak ning cun ting sarih ah ting 70 ah ka vun chiah ti ting 70 ka vun chiah i hi Egypt ram le Canaan ram hi ke in kal tikah ni 11 kal si ni zeizat kal zarh khat le atu Macau kan caam hi ni hra si ni hra caam ding in vanlawng le hmat kan caw i ni hra kan in caampi nak hnga Bawipa nih rem a ti si ahcun makha kha ni hra tawi ning kha ka vun chim duh bia khi si. Atu ni nga ruk kan caam cang i ni hnih thum lawng kan caam cang lo nan lo tho tho vialte kan in kal ta lai cang kha ni hra va tawi ning kha Egypt ram in Canaan ram kal ding ah ni zeidah a rau ni 11 ma cu hmanh cu ke te ti kal ding ah hin ni 11 a rau nikhat lam kal an timi meng hra 12 hrawng lawng si a fawinak cun Egypt ram le Canaan ram kha hoi maw meng za hrawng hra ai hra ti nak si duhsah ei kal ah khin ni 11 lam kal si cu ni 11 lam kal cu Pathian nih a vun sauter ciammam i kum zat a rauh te cun hiti vung kai ko dingmi vun luh colh dingmi khi a vaihter ciammam te khin a luhter hna kum zat an rauh kum 40 rau kum 40 rau i hi an vun chuak bak hi hi kan vun chuah tlawmpal han zeidah an tan te cun rili sen nih a kham colh hna rili sen nih a kham colh hna i rili sen an vun tan dih bak khan zeidah pek hna tiah cun hi Kanaan ram i an va luh khawhnak hnga ding ca khan Pathian nih biakamnak dang a pek ṭhan hna. Zeidah pek ṭhan hna? Biakamnak dang a pek ṭhan hna. Kanaan ram nan va luh tikah ka minung ka miphun nan si khawhnak hnga ding ca tiah ti biakam thar biakamnak a dang a pek ṭhan hna. Adam sinah rak kam cang, Abraham sinah kam cang i atu cu a fale vialte kha Kanaan ram khan an chuak i khoika an luh ṭhan khawhnak hnga ding caah Kanaan ram an luh ṭhan khawhnak hnga ding caah rili sen khan hau a phih hna. Rili sen a tanpi hna nak a ruang hin an lung an i let an kir ṭhan khawh ti lo nak hnga lo ding caah khan hau a phih piak hna. An rili sen an vun tan dih bak khan Pathian nih biakamnak a pek hna i cu biakamnak a pathumnak cu tuzan i zoh kan duh dingmi cu si ti kha vun chim biahmaisa ka duhmi si. A fiang ma ma cu tiang cu? Fiang ti si cun kan duh tukmi Bible cacang kha si Exodus kha van zoh hmanh u si. Exodus pakul ah hin nawlbia thukam pahra kha kan hmuh i Exodus pakul le thukam pahra kan hmuh i a pek lainak hna kong kha 19 ah kan hmuh lai. Atu cu zei kong dah kan zoh lai ti cun thukam pahra kong kan zoh lai. Kha Exodus 19 4 7 8 tiang kha rel tuah hna usih. Ka hin J Din zong nih rel khawh, cun a dang zong nih nan rel khawh. Panganak khan vun rel kho to sih. Exodus pumpi 19 fate panga. Si, 19 panga. Cui ruangah tu ah ka thu nan ngai taktak i ka tukham nan thlun a si le nannih cu ka hrangah mi hmuahhmuah tlun ah ka rothil hleice nan si ding. Ziangahtile leitung pumpi hi ka ta a si. Kha vun rel ta rih hmanh zaangfah tein panganak kha cucaah. Curuangah tu ah ka thu nan ngai taktak i. Khuatak lo, khuatak lo. Ka bia ah hei kan vun tial lai. Ka bia nan zei i nan ngaih i cun tah Thukam nan thlun a si le. Ka thukam. Ka thukam timi cu ka thukam timi cu zei? Ka biakam nan Thlun a si le. Thlun a si le ti cu a si ahcun tinak si maw? Ka biakam nan thlun a si le. Lo si le ahcun kha cun ta van rel ta. Nannih cu ka hrangah mi hmuahhmuah tlunah ka ro thil hleice nan si ding. Nannih a timi cu mizei pawl dan si te cun Jew pawl kha miphun vialte lakah zei zeidah nan si lai ti? Ro thil hleice. Ro thil zei? Hleice. Ro thil hleice timi sullam cu ro thil kan ngeihmi lakah a ṭhu san bakmi, ai dawh bakmi, a ṭha bakmi tinak khi si. Ro thil hleice cun teh. Ziangahtile leitung pumpi hi ka ta a si. Vawlei pumpi hi keimah ta a si. Caang ruknak. Cun nannih cu ka hrangah puithiam pawl i uknak ram le Kha puithiam pawl i uknak ram na ti ti. Makha uknak ram a timi kha kingdom tinak si, pennak tinak si. Maka kha pennak timi kha kan Bible cu chung i pennak a um a voikhatnak a si. Makha hlan paohpaoh kha Mirang i kingdom timi pennak timi kha zeitik hmanh a um bal lo. Atu in a Bible ca te kha pennak um a si biknak si. Nang van rel ta hmanh a um ma um lo. Si, ruknak. Nannih cu keimah hrang i pekmi miphun thiang, puithiam hnaṭuannak zungah keimah i riantu miphun nan si ding. Kha pennak um ma, ram timi um ma, pennak timi um ma? Kha nang na ca cun zeidah um? Ram. Ah, nang kha ta nu Hakha si ma? Kha vun rel ta ve hmanh chikkhat tein. Nannih cu tlangbawi bantukin ka rian a ṭuanmi miphun nan si lai i keimah sin i pekchanhmi nan si lai, a ti. Kha mah khan zeidah nang na ca zong zeidah um lo te cun pennak timi um lo. Pennak timi cu na duh si ahcun ram te na leh khawh mu. Ram te na lal ram tinak khi si. Ram timi cu zei? Lal ram tinak khi si. Ram sawsawh si loin nang atu Bible nei tlaihmi khan cun ram ti um cang na Bible hlun nang na Bible ah khan pennak timi um lo. Hakha Bible zong ah khan zeidah um lo? Pennak um lo. A poi ma? Poi ma? Ni ca cun poi tuk hlah ei. Fangkhat fang hnih te hna cu zumpa zongah i Bible ca fek fek te a tlaimi ca cun pakhat a bau zong ka lung a si kho lo mi si cun mah atu a bau mi nak cu pennak timi kingdom timi a voikhatnak a umnak cacang a pennak um ti lo cu. I vei kha van zoh ta hmanh u chikkhat tein Genesis paruk pariatnak kha van rel dah cuai van thlai ta to si na Bible ca le na Bible ca kha Genesis paruk pariatnak kha hanang van rel hnik. Sihmanhsehlaw Noah par ah cun Bawipa cu a lung a awi. Kha sihmanhsehlaw Noah cungah Bawipa cu zei? A lung awi ti. A sullam cu Jehovah Pathian kha Noah zoh tikah a lung ai nuam tuk, a lung awi tuk ti. Zeiruang dah lung awi ti cun Noah kha a fel, a ding, spei cu ti aw. Khami ruang khan Bawipa kha a lung awi ti. Nang na ca kha rel ve hnik. Asinain Noah cun Bawipa mit ah zaangfahnak a co. Kha zaang zeiti zaangfahnak a co tiah ti. Mah kha zaangfahnak timi kha grace ti si. Mirang cun grace vel ngeihnak ti si. Kan Bible te chung i vel ngeihnak a um a si biknak cacang cu mah kha voi kha si. Nang na ca khan um ṭhiamṭhiam lo. Ha? A lung a ton timi kha cun. Oh, a lung a ton timi sullam cu ka lung na ka ton timi sullam cu na fel ca khan tinak si cu. Na fel ca, na thiam ca, zumh awk tlak tein um ca, ka lung na ka ton tinak ka si. Lungton si loin zei si Bawipa nih a zaangfah ve le ngeih kan i Hakha ah cun grace ti cu zeitin dah kan leh te cun a vel kan ti. Zaangfah si lo. Vel. Vel le zaangfah kha ai nai te nain tlawmpal te kan vun tam kan vun dan tar deuh i ka vun chim duhmi cu Bible kan i tlaihmi hi a rak tling lo taktak. Tikah Genesis paruk pariatnak hi velngeihnak a um hmasa biknak cacang kha nang na nang na caan ah cun velngeihnak kha tlau cu. Cun pennak a um hmasa biknak hna khan zeidah rak tlau ve? Pennak biafang kha tlau. Hi cucu khuimaw Bible theih kauhnak caah kan vun hrawmh hna bia si. Nan nih ca cun a poi zong poi theng lai lo. Phungchim ding zong cu nan si fawn lo i. Mi zeimaw ca hoi ah khin tiah ka ti bia si sawh khi si maw? Ei online hoi hna rak ngaimi kha Pathian bia chimmi hoi hna hei um sual hna sehlaw phung nan chim tikhan hnabei seinak kan ngei peng. Kawl cun hmio chet kan ngei peng. Nanmah nan si lo le khi khi tal khi si lo si nanmah lak nih khin pakhat tal nih maw pahnih tal nih maw hei cing sual hna sehlaw hnabei seinak kha kan ngei peng ma dah khan khi nang na ca herh theng lomi zong kha kan vun chim pah tawnnak khi si maw mah kha hot hmio lin chet kan ngei peng ca khan si nan zate nan lo dih lo cu nan zate nan lo dih ei herh lomi tam tuk si timi zong rak um khawh si mah lakah khan fek fek tein lungfim te hna hi rak um sual ping hna sala ti khi mio lin chet kan ngeih ca chittami hoi na nih kha rak tial sual pang kai maw ti kan ruat chu te kha Hika hin ka bia kha nan ngaih i ka thukam kha nan thlun ahcun nannih Jew mi hna cu rothil hleice nan si lai i ka pennak chungah zei nan si lai ti tlangbawi puithiam ti nannih cu ziang nan ti puithiam cun ta puithiam cun jedin kha van rel ta hmanh puithiam nan si lai. Hi pawl paruknak te caba. Oh, paruknak. Cun nannih cu ka hrangah puithiam pawl i uknak ram le Ai kha, oh, ka van duhmi cu uknak ram timi kha si. Mah kha uknak ram ka timi kha a cung i ram na timi kha si atu i uknak ram na timi tu kha si sawn. E mah kha uknak ram i puithiam pawl i uknak ram ti. Puithiam pawl i kingdom of priest. Kingdom of priest, kingdom of priest. Puithiam pawl i uknak ram ti si loin a pennak chung i puithiam ti tu khi si maw? Khi puithiam pawl nih an ukmi ram pennak kha si loin Jesuh nih a pen dingmi chung i puithiam ṭuan ding tu khi a chim duhmi khi si. Bai phiat teih ma su bu si ko ma kha cu. I a pennak chungah puithiam rian nan ṭuan lai i Cun miphun thianghlim ti miphun thianghlim nan si lai ee tiah a ti. Kha hika zeidah mah cucu a pennak chungah rothil hleice an si i puithiam an si i miphun thianghlim an si khawh nakhnga ding cu zeidah ngeih hau? Zeidah ngeih hau? Zeidah ngeih hau? Ka bia nan ngaih i ka thukam kha ziang nan thlun ti kha pahnih si. Ka bia nan ngaih i ka thukam nan thlun thei le cu ti ka biakam kha nan zulh khawh si ahcun ka pennak chungah rothil hleice le puithiam le zei miphun thiang nan si lai nan ngamh maw ti hna. Tarin kong ma si, tarin su thawngpang ṭha ma si, thawngpang chia ma cu cu. Thawngpang ṭha ma si, thawngpang chia? Ṭha ma chia? Ṭha ti. Sehcun nan fian khawh nakhnga ding ca tin ka vun chim lai. TOEFL nan phi lai i TOEFL cu English test, English test kha nan phi lai. Mirang ca in test hna lai i zakhat ah 85 hmumi paohpaoh cu US ah nan feh thai. Okay? Mirang ca test nin tuah hna lai i ma cu Mirang ca test ahcun zakhat ah ziang zat hmuh ṭul 15 na hmuh ahcun khoika na feh thai ding US na thawng ṭha ma si thawng chia thawng ṭha ma si thawng chia ha Study ṭhat ahcun thawngṭha si ko. Thawngchiam si thawngṭha. Ah? Thawngṭha si ko te. Ha? Thawng US Mirang ca test na tuah lai zakhat ah 15 na hmu si cun US ah pinya rawl ti na atu bak visa nan pek colh lai thawngchiam si thawngṭha thawngchiam si thawngṭha Ṭha, chia, ṭha ti. Si si sin lut thei lo ding. Na ngah le cu na lut thei ding. Makha cu ruangah khan thawng ṭha ma si thawng chia. Ha, thawng chia ma si thawng ṭha. Thawng chia ma si thawng ṭha. Thawng chia. Zeicahtiah cun Mah hihi TOEFL na phi lai 15 na ngah cu US na kal lai ti cu a hram thok te kan um ring mi si. A um zungzal Kawlram ah um zungzal a chingpi um mi si. Sinain kannih ca thawngchia si thawngtha thawngchia ziang ruangah Mirang ca kan ti thei lo ruangah kan i hrangah te kan i ka thawngchia si. Fiang ma? Ha? Okay, okay. Eh, ka chim duhmi cun na ti ṭha si ahcun na feh thei ding, na ti ṭha lo si le cun na feh thei lo ning ti cu a ti ṭha lo ding pawl ahcun thawngcham si thawngṭha thawngchia amah belte kha a duhmi paohpaoh feh thei si. Thiam dah ṭul lo, ziang hmanh ṭul lo, feh thei si. Ti le cu ziang ziang si ta thawngṭha si. Zeihmanh tuah hau lo ahcun zei thawngṭha si. Nan Mirang cathiam a hau si ahcun condition ai tel ahcun kan nih cathiam lo pawl ca cun zei si thawngchia. Cucaah cun ka bia nan ngaih i ka thukam nan thlun khawh a si si ahcun pennak chungah nan lut lai ti cu thawngchiam si thawngṭha thawngchiam si thawngṭha thawngchia a ruang cu anmah pawl nih hin Israel mi nih hin Pathian biakam kha zeitihmanh khan thlun khawh si lo sinain Mah hi Israel hi ka vun chim te ka bia timi hi zeidah si rua te nan ruah ka bia timi hi ha ka bia timi ziang si pei ha ka thu tio ka thu cu si e ka bia timi cu ka thu ti cu si siang pek thu kha si tinak kha ah hi ka bia timi zong hi zeidah si cun thukam pahra ka si Ka thukam timi hi teh ziang si? Ka bia timi thukam pahra si le cu ka thukam timi ziang si pei? Ha? An hlawh dingmi. Oh, himi pawl si kei cu tio himi pawl hi. Tio. Tio. Hi hi pawl si lai ti. Si ma? Kha si cun ka vun thlen chun lai. Ka bia nan ngaih i Khi puithiam nan thlun a si le feh thei nawn lo cu. Fiang ma? Ka bia timi zei si? Thukam pahra. Ka thukam timi te ziang si? Displacement. Ka thukam timi hi ziang si ta zei zei dah si lai? Ka bia timi hi thukam pahra si cun ka thukam a timi ta zei dah si? Rocotu an si lai tinak kha te. Kha kha cu rocotu kong kha cu Abraham he khan zatlan a dih cang i atu cu zatlan thar ai thawk ṭhan cang mu. Zatlan thar. Ka bia nan ngaih ahcun a timi ka bia timi hi zei thukam pahra ka thukam nan thlun thei a si le timi thukam hi tah zei dah si kan ti hna? Ha? Thukam dangdang tete okay. Kai lawm kha. Ka bia timi hi thukam pahra si. Ka thukam a timi zong hi zei dah si? Thukam pahra si. Nan theithiam ma? E, ka bia nan ngaih i a sullam cu thukam pahra hi Bawipa nih Israel mi hna Kanaan ram in luh khawhnak hnga ding caah bia a kamnak hna si caah nawlbia pahra kha thukam pahra si cu. Nawlbia pahra kha ziang si ta? Thukam pahra. Kha mah kha thukam pahra kha nawlbia kuang an chiat hin zei nan ti ma kha kuang kha nan nih thukam kuang na duh seh thukam kuang cun cun min dang ngei rih. Kan i Hakholh cun biakam kuang kan ti ma kha Falam cun thukam kuang ti kha si. Kan i cun Hakholh cun nawlbia kuang ti zong auh rih si. Thuthlung hlun ti si lo kuang kuang kha a tel ṭul. Ah nawlbia pahra kha kuang chung an chiah tikah mah kha kuang kha zei an ti? Thukam kuang, biakam kuang ti si. Cun phundang in nawlbia kuang ti zong kawh ṭhiamṭhiam si. Nawlbia timi cu kannih nih cun thukam pahra kha nawlbia kan ti. Cucaah cun mah hi kuang kha na duh si cun thukam pahra kuang na ti thei i cun thukam kuang ti kha rel thei. Kha Hakholh in bia ka man hna nan theih kho le theih kho lo a hmaan a hmaan lo. ka phaisa bawm ah tangka cent ka philh a dik maw? Ha? Dik maw? Ka phaisa bawm ah khan tangka cent ka philh. A dik ma? A dik ma? Ha? Ka phaisa bawm timi cu ka phaisa retnak bawm ah khan tangka chiah ka philh. Ret ka hngilh. A dik maw? Dik. A ruang cu phaisa le tangka kha a zei? A bang aw. Ti ka duh sile phaisa ka ti lai, ka duh sile zei? Tangka ka ti lai. Ka duh siah cun thukam pahra ka ti lai, ka duh siah cun thukam pahra. Oh, si, si ko tio. Falam holh cun thukam pahra ti le aw na nih cun ai kaih deuh lo cu hi. Ai kaih deuh. Hika cun thukam pahra cu zei ti si ti cun a zei ti si? A bia a si. Cu a bia cu zeitin ti cun thukam ti a ti. A sullam cu Pathian nih Israel mi hna kha Kanaan ram an luh khawh nakhnga ding caah biakam pahra in bia a kam hna. A fiang ma? Kanaan ram an luh khawh nakhnga ding ca zeidah bia a kam hna? Nawlbia pahra in bia a kam hna. Ti te kha vun chim ka duhmi si. I mah nawlbia pahra a pek hna lai ah hin caang suihnak kha vun zoh ta hmanh. Sorry. Okay, caang suihnak kha vun zoh ta hmanh. 19 Exodus 19 pasuihnak kha. Cutikah Moses Calo cutikah ti kha pathumnak te kha van rel ta hmanh. Caang thumnak pakhat te lawng kha. Caang thum. Oh. Cun Moses cu Pathian hnenah a hung so. Kha hodah Pathian sinah hung kai? Kha Moses kha tlang cungah ho he dah bia an i ruah? Pathian he bia an i ruah. Mah kha kha zei kan ti lai tiah cun OC kan ti pei. OC ti cu Officer Council. Baptist hruai dan tak in OC ti. Moses le ho lawng? Pathian lawng lawng. Khan Moses le Pathian bia an i ruahmi vialte kha tu ka chimmi kha Moses le Pathian bia an i ruahmi si. A rung ṭum i hodah chimh hna ti cun vei kha rel ta hmanh caang sarihnak kha rel cang. Cutikah Moses cu a ra i Kha Moses cu tlang cung khan a rung ṭum i mipi pawl i upa pawl cu a ko hai. Kha hodah kawh hmasa hna? Mipi pawl i upa pawl kha a kawh hna. Nan vun theih ding ah ka duhmi cu Israel kha miphun phazat an si? 12 si. Mah kha up miphun pahleihnih kha khawngsawl an ngei dih. Khawngsawl ngei dih mah kha hoi nan nih Benjamin phun in nan nih Isakar phun in upa vialte kha Moses nih khan a auh hna. Ho lawng a auh hna? Hruaitu lawnglawng auh hna. Mah kha zei kan ti lai ti cun Moses plus upa pawl ti. Upa pawl si ca zei kan ti lai? EC malte a kau tuk mi. OC dih hnu cun zei? EC. Na mun theihthiam ti? Kha. Mah cu dih hnu ahcun mah EC pawl upa pawl kha hi kong vialte kha Pathian nih a chimh hna. Kha nizan kha tlang ah ka kai i Pathian nih ka bia nan ngaih i kha tukham nan thlun thei a si le ka pennak sung nan lut ding in ti a chimh hna. Upa pawl kha ruat tuah Yeah, ṭha an ti. Zeidah an tuah ṭhan tiah cun caang hranak kha van zoh ta hmanh eh cun atu i na relmi kha van rel ta rih hmanh upa pawl kha van kauh hna i. Cule Bawipa i a fialmi hi thu zate in an hmaiah a sim. Cun caang riatnak. Cule mipi hmuahhmuah in Bawipa i a simmi zate in kan tuah ding tiah Kha. an let. Moses le Pathian bia an i ruah. Cu dih hnuah Moses le upa pawl cun Moses le upa pawl le mi zapi kha meeting an tuah ṭhan. Zeidah an tuah ti cun general an tuah. Na fiang ma? General an tuah i hmasa bik ah ho le ho Moses le Pathian a pahnihnak ah Moses le upa le pawl kha an tuah. Cu dih hnuah Moses le upa le an mipi vialte kha nawlbia kong a si caah pennak luhnak kong a si caah kanmah upa nawl lawng zong kha na ngah lo caah nan zate sandah kan duh an ti. Pitu sandah khan yu puai an tuah. Na fiang ma? Kha mah hin Moses a chimh hna kha atu hi pennak chungah kal ding kan si cang hi. Egypt ram kan chuahtak cang, rili sen zong kan tan cang i a kil zong kan kil kho ti lo. Pennak chung kan luh khawhnak hnga ding ca a bia nan ngaih i a thupek nan thlun ahcun pennak chungah nan lut lai i ka miphun thiang le tlangbawi phun nan si lai tiah Jehovah Pathian nih a ti i a biathlun cu nan ngamh maw tiah one by one bak khan an hal hna. A fiang ma? Mah tikah mipi nih zei an ti tiah cun mipi nih zei an ti? Kha caang riatnak kha van rel ta hmanh. Cule mipi hmuahhmuah in Bawipa i a simmi zate in kan tuah ding tiah rual tein an let. Ah, mipi nih cun ah kan ready si in sim hai seh rak kan chim seh Bawipa nih a duhmi vialte kha kan zei dih lai kan tuah dih lai tuah hlah timi kha kan hrial lai i tuah timi kha kan thlun ding ready kan si che a sullam cu Jew mi hi mah hngal lo an si. Mah hngal lo ti nan thei maw? Thei ti. Dawh lo i dawh vek um. Phaisa ngeih ṭung lo i tathe vek um. Thei thiam ma? Mah kha kan i Lai holh ahcun mah hngal lo kan a fak taktak mi si. Kan tanval lio ah hin nungak pawl hi a cheu cu nannih cu nungak nan tam deuh i tingkhan sa zong seh a cheu nungak pawl cu dung kan thlun hai cu maw ti khin aw dung thlun ti caan mah thlun kha si lo khan kan fehnak kan dawh ve khan feh in um cheu cu an sam kha fik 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 an sakal tuk khin na hnulei khan na kal lai na kal kan zoh lai na lungput kha zakhat a sawm le ka thei thei na hnulei na kal lai ka lo thlun ding ka lo thlun ding i na ke ka hlan dia na luput ta kha ka zoh ding i ziang te vek in na ruat timi kha ka thei thei ding a ruang cu kan kal nih hin kan thinlung put kha a kan piah nungak ai lek nawnmi kan hmai ka kal ahcun kan hawi pakhat kha va zoh tuah mi zei dah si hnga te pakhat kan thlah kan thlah a va thli a la a la ṭhan a ka hlen tiah tali na kan hmuh a ka hlen ti cu dawh ve kan a feh nain mi dawh si lo ti nak ka si a cheu cu an i dawh lo nain dawh bantuk te seichiah tak khan um Mahak kan tlanval lio kan i nungak kan rak capo tawn hna ning ka ti lai ma eh mah kha mah hngal lo cu si phaisa pakhat hmanh kan ngei ṭung lo nain boss bantuk khan sang ngai sisi tio he tio he nan vun thei thiam ma phaisa pakhat hmanh ngei ṭung lo i family vialte kaltak di bo ah ai philh mi tampi um khawh si Cekan hrawng Tahan hrawng Kalaymyo hrawng nan umnak vialte kha nan theih ṭhe. Nan vok inn zong nan philh, nan inn zong nan philh, nan ihnak zong nan philh. Cucu Macau si thlang. Maka kha zei kan ti de cun mah hngal lo. Mah hngal lomi hi zeitik hmanh ah an ṭhangcho lo. Thazaang pek ta kan duhmi na cu va na ngeih khawh nakhnga ding ca mah i hngal hau. Eh, kei cu mi bang lo te si maw ka si ti khan ti cu tei dawh ṭul. Makau ah cun keimah ka si ko na ti cun na lan na lan na lan na lan mai anih ti si ding 80 le kum ruk ti si. Lan a fawi te cun pa zong hi i teidar deuh ṭul. Ina duh ma? Kha vek mi, kha vek mi, kha vek mi, kha vek mi kan na fe na fe ding. Val ani val lal lian a ziang 82. Cucaah cun khuasak nitin kan khuasaknak zong ah hin a rak biapi bakmi cu kei cu misifak ka si. Kei cu ka bu ah zong hi sifak tin sifak background a rami ka si ti kha pakhatnak ah na philh lai lo. Pe ne ya be tua tua. Khoika hotel na ei zongah khoika inn ṭhaṭha na kalnak kha na inn si lo, na ratnak ram hi na ram si lo, rian chikkhat te ṭuan ta mi si ti kha na background na philh bak a si siah cun tua bi na si ko, na zat dan cu bik si ko. Cucaah zei bantuk inn ṭha na kal zongah e hi cu chikkhat te ka rat taknak si khangah ci an piang tuam e timi kha na hngalh i na bawa te kha na phiat lo a si si ahcun na ṭhang thluahmah ko lai. Khuasaknak ah khamhnak zongah hin kei cu mi vialte lakah misual bik cem ka si ti hi vun i hngal ve law khamhnak cu phah na co ko lai. Kei cu kan fellowship cu keimah ka si si. Ti ve i sang nawn te fel te na ruah si ahcun khamhnak za la chin lengmang cu cah hi Israel mi pawl hi an za ding mah hngal lo lawng te si. Anmah le anmah kha an i thei lo. An i hngal lo i Moses le Moses nih a kawhmi hna upa pawl le Moses nih upa pawl le mi zapi a kawh hna zei rak ti ding na si tiah cun e kannih cu Pathian mithim kan si zong hi a vel thawng an si. Kan pu Adam kha rak zoh hmanh u. Kan pu Adam zong kha nupi nih duh paoh in a hlen khawhmi a si. Kan pu Abraham zong hi sinum he fa ngeimi si. A nupi kan pi Sarah kha voi hnih a zuar kha. Kan pu Abraham rengreng hi mi bon a rak si lo kha. Noah zong kha a zual chin kha. Pathian nih thluachuah a pek i misual vialte a thah piak dih hna nain zu a ri i thlam chungah taklawng in a ummi pa puban lo i tefa kan si ti kha rak i hngal hna selaw Bawipa na nawlbia zulhnak in na pennak chung kan luh ding si ahcun ahohmanh kan lut kho lai lo. Na bia ngaihnak thawngin na pennak chung luhter na kan timh si ahcun ahohmanh kan lut kho lai lo. Rak kan zaangfah ko rak ti hna selaw Pathian nih nawlbia rak pe hna hnga lo. Na vun thei fiang ma? Hi nawlbia kha a sullam cu mipi nih khan Pathian kha challenge an tuah. Rak kan pe hen, rak kan pe hen. Cu tin te na kan pe law kan in tuah piak dih le nangmah lungton cu a har tuk a khen man na ruah. Na lung kan in ton ton lo nak hi cu tin te na kan chimh lo ca si tinak khi si. Na vun thei fiang ma? Cucaah Jew pawl hi mah hngal lo an si. Pathian nawl ngai kho lo an si kha an i hngal lo. Pathian duhtlin kho lo miphun an si kha an i hngal lo caah in pe hen, in pe aw, in pe aw tiah Pathian kha nawlbia pahra an hal. An hal tikah Pathian nih an thlalang can ah khan anmah le anmah sining ning hngalh lo tikah thlalang bantuk kha nawlbia pahra kha pek nak a si. A fiang ma? Mah kha nawlbia pahra ai thawknak kong kha nawlbia pahra hi kan uar tuk nain a hram le a lu le a taw hmanh hi voi tampi kan hngal tawn lo i cute cu sau nawn tein nawlbia pek hna nak kong van chim ka duhmi si. Nawlbia tampi pek ding a si nain pei lawng na pek hna tiah cun pahra lawnglawng pek hna. Pahra lawnglawng a pek hna. Cu pahra cu a karh chin lengmang a donghnak ahcun 613 tiang a va ṭeng ngemi khi si. A dihka cu hi pahra khi si. Ei A sullam cu hika hin Kanaan ram an lut hnik cang i Kanaan ram an luh khawh nakhnga ding caah an lakar zeidah um? Nawlbia pazat? Pahra. Nawlbia pahra hi nan zulh khawh a si ahcun Kanaan ram ah kan luhter hna lai tiah zeidah bia a kam hna? Nawlbia pazat dah bia kam hna? Nawlbia pahra khan bia a kamh hna. Pathian nih zeidah pek ṭhan hna? Biakam a pek ṭhan hna. Mah biakam hi hodah si, zeidah si ti kha vun langhter ta ka duh i Jesuh a sinak tette vun piah ta ka duh i Nawlbia pahra hi Pathian nih voi zat dah pek hna? Ah? Voi hnih. Voi zat? Voi hnih. A tlangpi in kan i theihmi cu Pathian nih nawlbia hi voi hnih a pek hna tiah kan ruah. Sinain Baibal ca na zoh siah cun Zeithum in zoh ta hmanh. Na Bible kha Exodus dal Exodus dal kulnak kha na vun hmu kho maw? Exodus dal kulnak ah khan nawlbia pahra rak pek hna i makha a pek hna khan nawlbia pahra kha pakhatnak ah thukam pahra tio nawlbia pahra kha zei na pek hna tiah cun a bia na pek. Zei na pek? A bia. Lung zong a ṭial lo, cun catlap zong a ṭial lo. Nawlbia pahra kha Pathian nih Moses sinah khan a zei? A chim in a chim. Bia kha zei na pek? Bia kha zei na pek? Thu in. Bia kha zei na pek? Bia in. Fiang ma? Cun a A voi hnihnak kha van zoh ta ṭhan hmanh law. Vei kha Exodus 32nak kha hika Exodus Exodus a kulnak ah hin a bia kha a bia na pek. A voi hnihnak ah nawlbia pahra kha lungtlap in a pek i Exodus 32nak ah Exodus 32nak kan hmu kho maw? Kha Exodus 32nak kha na van rel a si siah cun Exodus 32nak i a hnu ah Bible kha nan van i vei lo sual ding ah ka van duh lo i Exodus 32 a cung deuh kha na duh si cun na vun ti khawh. Exodus 32 ti zong na ti khawh, 31 18nak zong kha na ti khawh. Moses nih lungtlap pahnih kha Bawipa nih a kut dong in a ṭialmi nawlbia kha zei a kut in a rung put tiah ti ti. Sulmai i Moses nih lungtlap pahnih a vung lak tikah mah kha lungtlap cungah khan Pathian nih zei in a ṭial? Nawlbia pahra kha a kut dong in a ṭial i a rung ṭummi tlang hram a phak tikah tlang hram ah khan an rak lam ciammam i mah kha Moses a tlang va kai karah khan sui cawfa an rak ser kha. Samai sui cawfa an ser i sui cawfa khan thawi, nangmah hi Egypt ram in a kan chuahtu Pathian na si tiah an ti. Minung kan sual khawh ning hi Jehovah kha an kaltak i sui kha zei an ti? Jehovah na si, nangmah hi kan Pathian na si tiah an ti. Ni zeizat chungah? Ni 40 chungah chikkhat te chungah khin tesan pho ko. Kannih zong Macau kan rak rat tikah ṭanpitu kan ngei cio. Na ni nih maw, na pu nih maw, na ṭang nih maw an tan i Bawipa Macau na ka hruai tinak nakin ei ka ni Setana si, ka ṭang si tiah kan ti ṭhiamṭhiam i Pathian nak kan ho dah kan lawmh deuh? A kan bawmtu minung kha kan ti kan rak fim lo taktak si kha. Nawlbia pahra kha Moses nih ai put i tlang hram ah a rung ṭum tikah sui cawfa kha an biak i an lam ciammam i na Bible kha vun zoh ta hmanh chikkhat tein Bible pakhat ba huktu ṭah te pakhat van in hrawmh kan duh hna. Ka hmu kho hnga hmu kho lo cu ka hngal lo i Okay, ka hmuh cang. Exodus 32 caang ruknak te kha van rel ta hmanh. Exodus 32 caang ruknak te kha. Cun a thaizing cu zingpit tein an tho i Zingka tein an tho i mei ur chilhlan pawl an hlan i remnak chilhlan pawl tla an rak keng. Sui cawfa hmaiah. Cule mipi pawl cu ei le in in an to, cui sin lek ding in an tho. Okha, Bible ca i lek ding ti na hmuh paohpaoh ah khan lek ding ti cu thei tio? Lek ding ti cu zei? Lek ding ti cu zei? Ha? Oh, mah kha lek ding ti kha na Bible ca kha vun kulh ta law. Lek ding Bible ca i lek ding lentecelh ding ah an tho ti paohpaoh hi sex an tuah tinak si. Na van thei thiam ma? Mah kha Bible ah khan mah kha nan i cu cathiammi hmailei caan saupi khuasa le ding men an si ca kha bantuk te nak dawh i cinken ding so. Ei mah kha siasal hram ah khan an lam i an ṭhu an ding lentecelh ding ah an tho ti khi bawlung chuih si lo cu. Kha lai ah khan bawlung si tla um lo. Chinlung tla um lo ziang lek ding an tho a timi kha na pan lung tla si lo, paih zong si lo, sexual immorality, nupa sualnak an tuah khi si. Bible nih lentecelh ding ah an tho a ti paohpaoh cun aw nupa sualnak an tuah ti khan philh lai lo. Vun zoh ta ka duhmi cu siasal biaknak paohpaoh ah hin Lam ai tel zungzal. Lam loin siasal biak khawh a si lo. Na fiang ma? Lam le zeidah kalṭi peng? Siasal biak i a kalṭi pengmi si siasal na biak cun lam. Lam le siasal kha ai ṭuai pengmi si. Mah kha lam le siasal ai ṭuai pengmi kha nihin kan chan Khrihfabu ah lut ve ciammam i kan Khrihfabu pawl hi lam lawng te pakhat a khat. Nihin kan i Hakha lei le bang cu nan i Falam lei nan van ṭha taktak Pathian lawmh awk hmanh nan thei rua lo tiah ka ruah me hi. Falam lei Khrihfabu ah hin lam a tlawm te kan i Hakha lei cu a bu zei bu paohpaoh a lam dih cikcek. A lam kha a sual tuk bik in ka chiahmi cu si lo nain Khrihfa nun ah lam timi zeitik hmanh ai tel bal lo. Nai lawm ahcun na va cawl kha zeihmanh a poinak um lo nain atu chan evangelist pawl cu lam bak khan khir cu. Kei cu Pathian nih biadang a ka pe lo thangṭhat in na ka pek. Hallelujah. Hallelujah kan dir hna hla kan sa hna. Hallelujah. Lam kual an kual le pakhat a chuak pahnih nih vun cu an i zul an za te an i her dih. Mah cu nihin Hakha lei i kan Pathian thangṭhat bak cu a poi taktak si. Nan lam lo ko zong kha Pathian minung si kha si hlei lo i mu. Lam lo ngong ter tor i hlasak hlei lo zong kha poi ṭhiamṭhiam ko. Kha kha zong kha zeihmanh na si hlei lo. Cun kan i Hakha lei nih khan le a lam kha a pian thar bak ah kan ruah hoi. A molh bak hin kan molh cang. Ah, ka lungrum. Ah, poi cu tak si kan nih lei cu kan van chia ngai. Nanmah zong hi ralring u, an in kah deng ve cang hna, an in that deng ve cang hna zo. Ram hei thleng lengmang. Nanmah zong tlawmpal nan lam ve le ding. Mah le khan kan i Hakha lei pawl nih khan lam kan ngol ve tem khan kan lo zok ding. A poi Bible te chungah zoh law hi siasal an biaknak ah an lam ciammam i nupa sualnak an tuah Pathian nih dan a tat hna i Moses nih lungtlap kha a lak i tlanghram ah khan a zei a khuai tlanghram ah khan a khuai cun a voi thumnak kha nawlbia pahra kha lungtlap ṭhiamṭhiam in Pathian nih a pek i Exodus 34 kha Exodus 34 na rel si ahcun lungtlap kha a voi thumnak a peknak kha si. Na van hmu thiam maw? Exodus 34 ah khan Moses kha Pathian nih a thawh i kan hnulei na khuaimi bantuk lungtlap bak kha hun kaipi ṭhan tiah a ti. Lungtlap khan cun a voi hnihnak Lungtlap a voi hnihnak kha a hung lak i cu a lakmi cu khoika dah an chiah ti cun biakam kuang chungah an senh. Hebrew kha van zoh ta hmanh. Biakam kuang chungah zeidah um ti kha na vun fian khawh nakhnga ding caah biakam kuang chungah hin zei thil dah an senh ti zong kha fian a biapi ngai. Kha Hebrew tal kua caang linak kha van zoh ta han. Hebrew dal kua caang linak ah hin mah biakam kuang chungah zeidah um ti kha na van zoh lai. Hmu maw? Kha van zoh ta zei zeidah um pakhatnak ah ha zei eh kheng sui kheng pakhat a um cun ta kha ha Thukam kuang eh? Sui tilonmi thukam kuang a um. Kha sui tuahmi mana an rak chiahnak mana le zeidah um? Kha pakhatnak ah sui kheng le zeidah um? Aaron le kiangthuan. Ha? Aaron ṭhengṭhunh ti. Aaron ṭhengṭhunh cun ta Sui bel. Sui bel. Mana retnak sui bel cun ta Thukam pahra lungpek. Thukam pahra. Ha sima? Zei ah nang nang vun rel ve tuah. Nawlbia an ṭialnak lungtlap pahnih kha. Nawlbia lungtlap pahnih. Cun A kuang chungah cun Pathian sunparnak cherub kha a um. So so a cunglei a cunglei. Cu chungah cun rimhmui khamnak sui biakṭheng le sui Ukmi Sui biakṭheng he. An nei le siara nei le. Khamnak sui biakṭheng le sui hlummi kuang biakamnak an chiahnak kuang kha a um. Eh, kha. Kuang chungah cun Cu kuang chungah cun mana an chiahnak sui um. Kha mana an chiahnak sui um. Aaron ṭhiangṭhunh a corhmi. Aaron ṭhiangṭhunh a rak corhmi, a corh lomi a corhmi. Nawlbia an ṭialnak lungtlap pahnih kha an chiah hna. Nawlbia lungtlap an zeinak? An ṭialnak lungtlap pahnih. Hi kha siah cun mah lungtlap chungah hin thil pazat an chiah. Thil pazat pathum. Raithawinak in hmanmi zei? Sui kheng. Cu zong cu Jesuh nih rai a thawinak langhternak si. Cun Aaron ṭhengṭhunh a car bak i a carmi, a corhmi timi sullam cu Jesuh thawhṭhannak a si. Ṭhengṭhunh nih khan zeidah a langhter cun Jesuh thawhṭhannak kha a langhter. Ti cun hi nawlbia pahra nih dah zeidah a langhter ve ṭhiamṭhiam awk si? Zeidah a langhter awk si? Sui kheng nih Jesuh Aaron ṭhengṭhunh nih Jesuh siah cun a pathumnak zong zeidah si ve hau? Nawlbia pahra zong kha zeidah si hau? Amah Jesuh a si hau. A fiang ma? Kha, makha pakhat, a pahnihnak ah nawlbia hi voi zat dah Pathian nih minung a pek te cun voi zat? Voi khat, voi hnih, voi thum. A voi khatnak kha zei in? A bia in. A voi hnihnak kha zei in? Lungtlap in. Zei ruang dah an khuai? Minung an sual tuk caah tlanghram an khuai. A voi thumnak kha khoika dah an senh? Lungtlap chung an senh i, a sorry, biakam kuang chung an senh i, mi biakam kuang hi tlangbawi inn i zawn i amah biakam kuang nih hmai a sakpi hna paohpaoh ahcun teitu zeihmanh an ngei lo. Amah nih khan lam a sial piak dih hna. A sullam cu mihi kuang hi Pathian umpi hmelchunhnak a si. A chungah zeidah an chiah? Jesuh hmanthlak a simi thilri pathum an chiah. Manna zong cu zei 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 hmanthlak? Jesuh. Ṭhiangṭhunh zong cu zei hmanthlak? Jesuh. Nawlbia zong cu zei hmanthlak? Amah Jesuh a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Jesuh kha a hmasa bik ah zeidah rat? Jesuh kha a voikhatnak zeidah rat? A bia na ra. Vun ka zul ta hmanh u, a hram thawk ah a bia rak um i cu bia cu Pathian he an um i cu bia cu amah Pathian kha a si. Bia cu minung ah a rung cang i Jesuh tiah min an sak. Kan sual ruangah cross ah an khuai. Kha Jesuh nih chang a lak tikah khan chang kha a lak i hihi nan caah ka zeimi ka zei si ti? Nan caah ka zeimi? Nan caah ka zeimi? Nan caah? No. Nan caah ka zeimi? Nan caah ka khuaimi ka pum a si ee ti. Jesuh nih hin zei ruangah dah cross i an khenh lio ah hin ka pum nan ka khuai tiah ti hnga ti hi ruak um ngaingai mi si. Kan pum kan pum cu khuai kan ti bal ma? Kan ti lo nain Jesuh nih chang kha lak i mei hi chang hi nan caah ka khuaimi ka pum a si ee ti. Mah chang nan ei fate hi ka temhinnak hngalh ṭhannak ca run ei u law ti. Jesuh pum hi khoika dah an khuai? Khoika dah an khuai? Cross ah an khuai. Zei ruangah? Nangmah le keimah sual ruangah Jesuh a voi hnihnak a bia simi kha zeidah a rung ṭum? Tisa na rung ṭum i kha tisa rung ṭummi kha cross ah an zei? An khuai. Mah cu an khuai dih hnu ah cun a voi thumnak kha rung ṭum ṭhan i zeidah rung ṭum? Zeidah rung ṭum? Thlarau in a rung ṭum i cu thlarau cu khoika dah um? Nangmah chung le keimah chungah khua sa. Galati kha van zoh ta hmanh. Galati dal li dal li nak kha, a dal li dal nga dal ruk nak kha, Biakam Thar kha van zoh ta hmanh. Galati dal li Caang ruknak kha siseh, hika hin Galati dal li caang ruknak kha van zoh kho rel kho lai. Cun fa nan si ruangah Pathian in a Fapa i Thlarau cu Abba, ka Pa, tiah au in nan thinlung chungah a run thlah. Kha kannih cu zeidah kan si te? Pathian fa kan si a ti. Pathian fa kan si hi na vun theih ding ah ka vun duh tukmi cu Pathian fa na sinak cu a fa kha na chungah um ca khan si. Na vun theithiam ma? Keimah Pathian fa ka si lo. Pathian fa ka si lo nan atu Pathian fa kai can cangnak a ruang cu a fa a simi Jesuh i thlarau kha khoi ka dah um ka chungah um ca khan kei kha zei dah ka can fa ka can bia ka si. Cu fa hung can tikah ka chung ummi fa thlarau nih khan Pathian kha Abba ka pa tiah kawh ai ti. Ho nih dah Pathian kha Abba ka pa tiah kawh? Ho nih? Kan chung ummi ho thlarau nih? Jesuh Khrih thlarau nih khan Pathian kha Papa ka pa tiah kawh. Cucaah cun Jesuh Jesuh thlarau kha khoika chungah dah khuasak? Kan thinlung chungah khuasa. Cucaah cun Jesuh, nawlbia cu a voikhatnak ah a bia na ra, a voihnihnak ah lungtlap in a ra i tlanghram an khuai. A voithumnak cu lungtlap in a ra ṭhan i khoika dah an chiah? Lungtlap chung an chiah. Jesuh zong kha voikhatnak zei na rat? A bia na ra. A bia rat dih hnu ah zei na rat? Taksa na ra i cu taksa na rami cu khoika dah an khuai? Cross ah an khuai i a voithumnak kha zei na rung ṭum ṭhan? Thlarau na rung ṭum i khoika chungah dah khuasak? Nangmah le keimah chungah khuasa. Mah kha zawn drama ah hin biakam kuang hi le ho dah ai lo? Biakam kuang le ho dah ai lo? Biakam kuang le ho dah ai lo? Biakam kuang le piangthar kanmah kan i lo. Kan chungah ummi nawlbia pahra kha hi biakam kuang chungah mana an chiahnak sui kheng le Aaron ṭhengṭhunh a corhmi le nawlbia pahra ai ṭialnak lungtlap pathum lungtlap pahnih hi thil pathum nih a langhtermi cu aho hmanthlak dah a langhter? Jesuh a langhter bantukin piangthar kan chungah hodah khuasa? Jesuh kan chungah khuasa. Cucaah hi nawlbia pahra hi zeidah a si tiah cun Jesuh i a lungput Jesuh a sinak vialte kha kan chungah khua rung sami hi si. Biadang ka chim cun nawlbia pahra hi Jesuh i a lungput a langhtertu, a ziaza a langhtertu a si. Adam sinah nawl Jesuh cu zei na rat? Ci a thi lainak le an vui lainak le a thawh ṭhan lainak min si. Abraham sinah zei na rat? Rocotu Jesuh zeizong vialte uktu a ngei dihtu siangpahrang a ṭuan lainak min a si. Moses sinah zei na rat tiah cun nawlbia pahra in nawlbia pahra cu a kan khamhtu Jesuh i a lungput le a nuncan ziaza vialte a langhtertu si. Jeremiah nih tette a khanmi cu an lungthin a hak tukmi a ti duhmi cu cawnpiak awk a ṭha lomi pawl kha a hakmi lung kha ka lak lai i a nemmi tisa bantuk a nemmi ka pek hna lai i an thinlung chungah khan ka nawlbia pahra kha ka zei lai ti ka zei lai ti ka ṭial lai e ti. Atu ah Jesuh cu khoika dah a um ti cun kan thinlung chungah um. Kan thinlung chungah um caah nawlbia pahra cu Jesuh a zei dah si? Nawlbia pahra cu Jesuh a zei dah si? A nuncan, a ziaza le a lungput a si. Kha vialte kha khoika dah ai ṭial? Kan thinlung chungah ai ṭial. Amen. Amen. Cucaah Paul nih tete a khanmi cu kannih cu nawlbia tangah kan um ti lo ti. Nawlbia tangah kan um ti lo, zei tangah dah kan um ti? Zei tangah dah kan um ti? Kannih cu nawlbia nawlbia tangah kan um ti lo i zei tangah dah kan um? Pathian velngeihnak tangah kan velngeihnak tangah kan um a ti. Nawlbia tangah kan um ti lo ti cu nawlbia kha kannih zulh ding ṭuanvo kan nei lo. Amen. Asiahcun ṭuanvo kan ngeih lo sin kan hlonh lai ma? Kan hlonh lai ma? Kan hlonh lai lo ti. Na zul lai ma? Nawlbia pahra cu na zul lai ma? Na zul lai maw kan hal? Na zul kho le zul kho lo ka si. Na zul lai maw? Na zul awk na zul awk si ti maw? Si ti lo. Na zul awk si ti lo sin na hlonh lai maw? Ha? Hlonh lo ti. Mah te tul pha te. Mah kha minung tampi nih kan fian lomi si. Biakam thar ahcun nawlbia tangah kan um ti lo. Nawlbia tangah kan um ti lo timi sullam cu nawlbia zulh dingah ṭuanvo pek kan si lo tinak a si. Zei tangah dah kan um ti cun a vel ngeihnak tangah kan um. A si ahcun nawlbia pahra cu kan hlonh lai ma ti cun hlonh hlah. Khika dah kan chiah lai hlonh ṭung lo, zulh ṭung lo cu kudawng ah ma kan chiah lai. A sullam cu zeitindah um tu ning si ti cun ka thinlung chungah hodah um? Jesuh thlarau um ti. Lamai Jesuh thlarau um i Nawlbia pahra cu ho ta dah si? Ho ta? Amah ta si. Amah ta ka ti tikah ka chim duhmi cu amah i a nunzia kha si. A nunzia kha si. Jesuh ka chung i um tikah nawlbia kha keimah nih ka zul ma? Ka zul lo. Ho nih dah zulh? Amah Jesuh nih khan a zulh. Keimah nih khan nawlbia ka zul in ka thei ma? Thei lo. Nan ka nun ah khan ta nawlbia zul ka lo ma? Ka lo ma? Lo. Nawlbia na zul ko eh. Nawlbia ka zul lo. Ziah nawlbia na zul dih ko ṭung. Keimah ka si lo. Ho dah si? Ka chung i ummi Khrih Thlarau ka si. Ti khi Biakam Thar ah van kan hmuhsakmi a si ti hi vun hrawmh ta ka duhmi a si. I a caan ka vun donghter deng lai i ka hin Thaizing i zing i tho hnga dingmi kan fanu kha vun zoh ringring ṭul in ka van donghter cang lai. Hi thaizing ah hika na pathumnak ah Moses sin i Bawipa nih Jesuh kong a phuan ning kha si. Nawlbia zei na phuan? Nawlbia pei zaten? Hra. Asiahcun Moses tikah han Moses ka ti tikah amah Moses lawng kha sung Israel mi vialte kha chim duhmi si mu. Nawlbia pahra hi ho sin ah dah pekmi si? Moses le ho ca? Israel ca pekmi si. Nang Israel na si ma? Na fiang ma? Nang Israel na si ma? Nangmah pekmi si ma? Si lo ti. Siahcun tang hra ca mi puai khi ho nih dah phit ding si? Ha? Ho nih? Tang hra ca mi puai khi ho nih phit ding na si? Tang hra a cawngmi nih. Tang riat a cawngmi pa nih khan ah tang hra nawng cio i thawh sehlaw ai thawh ve lai nain teiwun si lai ma? A teiwun a si lo pinah a phit zongah khan a awng lai mei? Tang hra ca mi puai cu ho nih dah phit awk si ko? Tang hra nih phit awk si ko. Tang riat cam puai cu ho nih dah phit awk si ko? Tang riat nih phit awk si ko. Mah nawlbia pahra in Pathian nih biakamnak a tuahmi hna hi Moses le a fale Israel pawl hna ca a si. Kannih Gentile mi hna ca zeitik hmanh ah a si bal lo. Na fiang ma? Inn lei i nan kaltakmi hna, nan nu le nan pa le nan pi le nan pu le pawl kha a tam deuh cu hell an kal lai. Hai palh ning law ka duh An ka palh lai lo. An kal lai. Laimi a tam deuh nu le pa pawl hi hell kal ding lawng te an si. Zeicahdah a si tiah cun an din lo caah si loin an hngalh lomi thil a chekhan thil a rak tam tuk. Hi nawlbia pahra hna hi kanmah Gentile mi hna pennak kan luh khawhnak hnga ding caah camipuai hna kan ruah cu. Keimah ka pi bak kan khua ummi ka pi hi tar te si. Ka pi van ah na kai lai maw ka ti. Kai e ti. Ziah na kai lai ka ti. Sualnak ka tuah bal lo ti. Thil zong ka fir bal lo, lai zong ka nawng lo, lih zong ka chim lo, zeihmanh ka tuah bal lo i niruk ni ah khin niruk ni cun theih tio colh ni niruk ni thaizing ning ani kip khi mah khin Bawipa ni ti hang so ding vialte an tam vialte khi ka tlunh dih ti Bawipa ni ah hin an tam hmanh ka sik lo ti Sabbath ni ul khin a vun kun ai fel khawh ning a sang khoi ka dah kal lai hi lai kal lai maka ka poi taktak mi kan pa le pawl nih hin lung ah an rak pemh lo caah Laimi a tam deuh upa deuh deuh pawl hi kan chimh hna len zongah cawnpiaknak thar ah khin an rel i lung ah an cohlang kho lo. Nanmah lak zong ah na cohlang kho lomi tampi um khawh a si. Na background kha butat ngaimi hna na rak si ziar ahcun khi cohlan awk zong khi nai harh men lai. Nan na van ṭhatnak cu ramdang na rat tikah na concept na idea pi kha a va ṭut i Pathian bia na cohlan ahcun cu phun dang a si. Laitlang lei Pathian bia kan chim tikah lungwah an cohlang kho lo. Nawlbia hi kanmah pekmi zong si lo, kanmah ta zong si lo, kanmah caan i puai zong si lo. Ho camipuai le si? Israel. Khoika an luh khawhnak? Pennak an Kanaan ram pennak an luh khawhnak hnga ding camipuai si ti kha na vun philh lai lo. I pennak an luh khawhnak hnga ding caah nawlbia pahra khan bia kamh hna i Moses a fale vialte nih khan cu Pathian biakam cu an zei? An zei? An zumh. Pathian biakam an zumh ka ti tikah a nawlbia pahra kha an zumh maw a biakam dah an zumh? A biakam an zumh maw nawlbia pahra? A biakam. Zeidah biakamh hna? Thukam pahra. Ti. Ai dang ko lo ma? Tahchunhnak in ka van chim lai hi ka fanu hi kha ka fanu fel tein a um a si siah cun va na ngeih tikah ring ka lo lei sak ding. Zeidah ka kam? Zeidah ka kam? Ring. Sui ring kan cawkpiak lai tiah ka ti. A zumhmi hi keimah maw a ka zumh maw a sui kha dah zumh? Sui maw zumh maw keimah ka biakam kha dah zumh? Ka biakam kha zumh. Zeidah ka kamhmi si? Sui. Sui a zumhmi sama? Ka biakam kha zumhmi si. Cu bantuk cun Pathian nih Kanaan ram an luh khawhnak hnga ding ca Pathian nih zeidah rak kamh hna? Thukam pahra. Thukam pahra khan bia a rak kamh hna. Thukam pahra khan zumhmi sama? Si lo. Hodah an zumhmi si? Pathian biakam khan zumh. Pathian tu nih khan zeidah kamh hna? Thukam pahra bia kamh hna. Nawlbia pahra khan zumh tiah maw ka ti piak sual lai cu maw? A fiang ma? Cu tikah nawlbia pahra an thu a kamhmi hna kha an zumh tikah an zumhnak kha zeidah lang? Zeidah lang? Tuahnak ah a lang. An tuahmi tuahnak cu zeidah si ti cun nawlbia pahra kha thlun hram an thok. An thlun thok thlang ti. An vun thlun i a lam ah khan tasan tho dih ho paoh kha pahnih thlun theimi zong an um, panga zul khomi zong um. An zate khan lam ah khan nawlbia pahra kha an thlun tikah lam ah khan tam deuh a zul khomi zong an um, tlawm deuh a zul khomi zong an um, te khan an i lo cio lo. Sinain ahohmanh nih a dihlak khan an zul kho lo. An zulh khawh an zul kho lo nain an vun zulh tikah zei kha dah lang? Nawlbia pahra zulh hram an vun i thawk tikah an zei kha dah lang? An tuahnak nih khan zeidah a langhter? Ha? Hi an tuahnak nih zeidah a langhter peng? Maka khan na vun lawm. Adam nih khan Pathian biakam ci kha Pathian biakam kha a zei? A zumh. A zumh tikah a zumhnak kha zeidah lang? Tuahnak. A tuahmi cu zei a si? A nupi min kha zeidah thlen? Evi. A nupi min a thlennak a tuahnak nih zeidah a langhter? A zumhnak. Mah ka philh piak hlan mah ka ka kir ṭhan bia ka si. Fiang ma? Adam nih a nupi min a vun thlen tikah a tuahnak nih zeidah a langhter? A zumhnak a langhter. A fiang ma? A zumh caah a nupi min a thlenmi ka si. Zei nih dah a khamh tiah cun a zumhnak ruangah khamhnak a co. Cucaah Moses le a fale chan zongah khan Pathian nih nawlbia pahra in biakam a vun pekmi hna biakam khan zei? An zumh. An zumhnak kha zei ah dah lang? An tuahnak ah lang. An tuahmi tuahnak cu zei si? Nawlbia kha an thlun. Pakhat an thlun zongah an zumh ca an thlun. Pahnih an thlun zongah an zumh ca. Pathum an thlun zongah zei? An zumh ca. An thlun khawh dih lawnglawng an zumh khi si lo. An zulh bak kha an zei a langhter cang tu kha dah si? An zumhnak a langhter tu si. A fiang ma? Mah cun kha Adam nih khan a zumhnak kha tuahnak in a langhter tikah Pathian nih zeidah a luanter kan ti kha? Sathi a luanter, zeidah a fehter? Zeidah a fehter? A biakam a fehter kan ti kha ti. Cucaah Israel mi hna nih nawlbia khan vun zulh tikah an ka zumh ti kha hngalh i a phi cu nawlbia pahra kha an zul kho dih lo nain an zulh nih khan zeidah a langhter? An zumhnak kha langhter. Cu tikah Pathian nih ee ka biakam pei nan ka zumh cu tiah a biakam kha fehter. A biakam fehternak caah Israel mi nih hin kum khat ah voikhat thawinak ni an ngeih. Thawinak ni an ngeih. Cu thawinak ni ah cun thaizing ah khan tlawmpal te seh deuh khan ka van chim te lai. Hika hin nawlbia kuang kha um tin hi Nawlbia kuang chungah cun thil pathum um ti. Thil pathum a chung mi vialte hmanthlak cu ho si kan ti kha? Jesuh. A chungah hin velngeihnak ṭhutnak a um. Hi velngeihnak ṭhutnak timi sullam cu biaceihnak tinak khi si. Fiang ma? Biaceihnak sullam tinak a si. Cu biaceihnak cungah cun tlangbawi kha ra i sathi kha voi sui a thek. Sathi kha voi zat? Khat, hnih, ruk, sarih tiah thek. Mah sathi a thekmi hi zei dah si tiah cun ka biakam nan zumhmi hi nan zumhnak kha ka nawlbia zulhnak in nan langhter caah ka biakam ka fehter. A phi nan va chuah pek, chuah pek lo pek ah ka biakam nan zumh caah ka biakam ka fehter tinak caah hi sathi hi velngeihnak ṭhutden cungah hin voi sarih lengmang kum khat ah voi khat. A fiang ma? I thaizing ah Leviticus paruknak kha pahleiruknak ah um i pahleiruknak kha tlawmpal te kan vun zoh chap te lai. Hi biakam kuang cung i ummi velngeihnak ṭhutnak cung i sathi a thek timi sullam cu nawlbia cungah sathi a thek ti khin a sullam ai khat. Cu nawlbia cu zei khi dah si ti cun Pathian thinlung ah khin sathi a thek tinak khi a sullam ai khat. Cucaah cun Pathian nih nawlbia pahra Israel mi hna kha bia rak kamh hna tikah a biakam khan zei an zumh an zumhnak kha zeidah lang tuahnak ah lang tuahnak a langh tikah voi dang tawn bantukin zeidah a luan hau sathi a luang hau cu sathi cu biakam fehternak a si ti kha hrawmh kan duhmi hna si biakam hlun ah hin nawlbia chan ah hin khamhnak a comi an um lai maw nawlbia chan ah khamhnak comi an um lai maw an um lai maw Um lai ma um lai lo? Kut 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 vin thlir tu hna sih. Nawlbia chan ah hin kei cu khamhnak a comi an um lai lo timi kut thlir tu hna sih. Kha ṭhum. Kei cu um ko lai timi kha a pathumnak kut cu kei cu zei comment se nangmah kut thlir te cu zeitik hmanh ah ka thlir lai lo timi. Nawlbia chan ah hin khamhnak a comi an um lai ma? An um lai ma? Um lai ma um lo? An um lai ma um lai lo? Kha vun zoh hmanh law nizan kha Bible in ka vun chim siah cun nawlbia hi Bible ca uk dah kan neih? Uk 60 le uk ruk kan ngei i nawlbia pahra nih a lakmi hmunhma hi Genesis tikah hi Exodus Exodus pakul khan a hei lak thluahmah i cross tiang hi nawlbia nih hmunhma a lakmi si. Bible in ka chim siah cun kan Bible hi chah zet ti ha chah ma khah hi hin hin ka lak i Matthai, Mark, Luke, John tiang mah vial hi nawlbia chan chung si hi mah hi hi mah vialte hi nawlbia pennak nawlbia chung khuasa an si a fiang ma nawlbia um ti lo nak khi cu pelte a um lai khi cu pelte lawng si asiah cun nawlbia chan ah hin khamhnak a comi an um lai ma an um lai ma um lai ma um lai lo an tam tuk rel cawk lo nih khamhnak an co nawlbia chan ah Amen. Nawlbia chan ah hin kha Abraham ta, Moses ta, Elijah ta, David ta, Solomon ta, Joseph ta a ti ti cawk lo kha khamhnak a comi ti cawk lo an si. Zei thawng in dah khamhnak an co? Zei thawng dah khamhnak an co? Zei thawng in? Zumhnak thawng an co. Zei ho dah an zumh? Ho dah an zumh? Ho dah an zumh? Ho dah an zumh? Pathian an zumh. Pathian an zumh kan ti tikah Pathian a zei kha dah an zumh? A biakam. Pathian bia na ti cun a tam tuk. A biakam khi Pathian bia ti kha cu a tam tuk i a zei kha dah an zumh? Pathian i biakam kha thukam kha Pathian biakam kha an zumh. Cu Pathian biakam cu ai lo dih ma? Ai lo dih ma? Lo hlah. Ai lo lo nan a chung ummi kha a zei dih? A chung ummi kha hodah si peng? Jesuh peng a si. A lenglei a tuamtu biakam min tu kha cu ai zei peng? Ai thleng peng. Tahchunhnak ka chim ahcun Adam sinah khan zeiti tiah cun ci tiah ti. Abraham sinah cun zeiti? Rocotu tiah ti. Moses sinah zeiti? Nawlbia. Nang Adam, nang Abraham, nang Moses. A bu ei khat ma? A chungah ummi zeidah si peng? A chungah ummi hi Jesuh si peng nain a min a biakam min kha ai zei peng? Ai thleng peng. A donghnak te ah vun in hrawmh kan duhmi hna cu nan cing Adam hi zumtu si, Abraham zong zumtu si, Moses zong zumtu si. An nun ai lo maw? An nun ai lo maw? Lo hlah. Adam nih a zumhnak ruang a tuahmi cu zei? A nupi min a zei? A thlen. A nupi min thlen hna cu tiah na ti men lai. Cun a tuahmi cu tuu te khan raithawinak kha Pathian nih drama piah piak bantuk khan tuu te khan raithawinak kha a chan chung a tuah. Mah cucu Adam i a nun vialte si. Atu na tuahmi vialte Adam chan lio tuah um lo. Fiang ma? Cun a ra ṭhan i Abraham nih tah a zumtu nun hi zei si? Abraham hi a zumtu nun cu zei dah si awk si? Kanaan ram kha zei ding? Hngah ṭheu ding. Kanaan ram ah chuak lo te khan um ding. Kannih ma cu kan zumtu nun si ma? Kan biakinn hngah ṭheu khi kan zumtu nun si ma? Kan khua hngah ṭheu dah si ma? Si hlah. Moses le a fale zumtu nun ta zei zei dah si? Nawlbia pahra khan zei? An zulh. An pathum tein zumtu diktak an si nain an nun ai lo ma? An nun ai lo ma? Lo hlah. Hi zong hi zumtu, hi zong hi zei? Zumtu, hi zong hi zei? Zumtu. Zumtu lawngte an si dih nain an pathum te hin zei thawng in dah khamhnak an co? Zumhnak thawng. Hodah an zumh? Pathian. Pathian an zumh tikah Pathian nih a zei kha dah an zumh? A biakam. Zeidah biakam tawn hna cun aa thleng lengmang. A leng hawng a min kha ai thleng i a chung ummi kha hodah si peng? Jesuh si peng. Amen. Cucaah cun hi Adam, Abraham, Moses hi an dihlak in zumtu an si nain an nun ai lo lo. Zei nih dah an nun a thlen tiah cun biakam paohpaoh, biakam aa thlen paoh fate an nun ai thleng. Biakam ai thlen fate an nun ai zei? Ai thleng. Makhate a tawhfung te kha ka philh piak bak hlah u ti kha van chim ka duhmi si. Cun a donghnak ah nan min philh lo ding ka duhmi cu biakam hlun paohpaoh ah hin zumtu pakhat khat paoh aa chap ah hin minung pakhat zumtu ai van chap ah hin tuu pakhat a thi peng. Zeidah thi peng? Zumtu na hung cang i zumtu na vun can makhan zeidah thi colh? Tu. Zumtu pakhat na vun chap zeidah thi? Tu. Zumtu pakhat ai chap fate zeidah thi peng? Tu a thi peng. Khate kha cu vun ka philh tiang hin sawh hlah te kha van chim kan duhmi a si. Amen. Amen. Kha a fiang ko rua de ka ruai atu zan tiang a fian ah khan cun a lawmum ko. Thangzan belte hi kan donghnak si lai i cawnpiaknak ah kan donghnak si lai i keimah duh ahcun naruk ni zong khi naruk zan zong khi cawnpiaknak khan van kal deuh bak ko khi ka van duh i a rem a si cun naruk ni tiang khi a ruang cu khi ka van dih kho deuh lo i diriam deuh khin cucaah naruk ni tiang khi cawnnak van ngei u selaw mah cun tlawmpal te kan van suam khawh deuh men hnga ti khi ka ruat i zei kan ti hnga. Ka lung ai lawm taktak 11 le cheu tiang bak caan kan hmang hna i ngu lo tein nan mit ku vuai cu si hrim lai lo thlarau nih a bia ngaih duhnak an pek hna i a sunglawi taktak. Pathian bia ngaih ah hin tawm tam a biapi lo lungfim mi Pathian biachim cu a nuam tuk khi sung a sunglawi tuk khi minung atu chan le bang ahcun atu chan crusade le bang ahcun a zaza a thong thong kha paw ti lo zeidan tu cu minung tlawmte a tlawmmi te kha felfai tein midang a cawnpiak chin kho ding kha atu cun an duhmi sang voi dang ahcun nan crusade ah minung zat 2000 800 900 ti kha uar rak sin atu ahcun Jesuh method kha an kawl cang. Jesuh nih hin a caan ahcun a thong a cawnpiak hna caan zong cu a caan caan a um nan saupi a cawnpiak hna 12 si. 12 man kan pakhat kha thu rih. Mah kha method kha an dawi tikah mah kha method khan in vawlei in a awng min deuh ti si. Cucaah cun sunglawi tak kan in zoh hna hin kan in bochan tuk hna. Lungfim lawng te bak nan si. Nanmah nih nan va chim ṭhan khawh lo hmanh ah a lam a phunphun in sharing a tuah khotu Pathian minung nan si kan hmuh hna tikah ka lung ai lawm. Cun khua kip in a rami nan si. Nanmah pawl hi maka ua nan zatlan a dong lai lo. A kir ṭhanmi nan um te lai. Ram ka dang zong a kalmi nan um te lai. Mah tikah khan a bia nih khan a bia khan na kalpi peng lai. Na kalpi peng mah kha na kalpi peng dingmi kha a sunglawi bik cemmi ti si ti kha nan dihlak cung lunglawmhnak van chim ka duhmi si. Cu vial cun ka bia ka donghter lai i keimah thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuzan caan ah Bawipa zan ṭim le khuamang ah na bia khamhnak kong Bawipa biakam hlun cacang cungah i ṭhum in na bia kan zoh ṭhan hna sunglawi tuk na min thangṭha ko seh. Minung nih kan chim khawhmi hi Bawipa a caan ahcun lungtuitu fang in a dongh caan zong a um sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim nangmah nih rian na ṭuan a si si ahcun bultan i kan chimmi bia hla zong hi nun ah a fianter khotu Pathian na si tawn caah na min thangṭha ko seh. Tuzaan i Bawipa na bia ngaimi hna online ai hrawmmi hna kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hmuhsak hawikomhnak cu dong loin atu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.